Tá mé anseo inniu in Annalong ar chósta Chontae an Dúin. Ní baile fearainn é Annalong ach is fobhaile é de chuid Mullaigh Daracha Mór. Tháinig fás as cuimse ar an áit le 150 bliain agus anois is sráidbhaile é, cuid dó i Mullaigh Daracha Mór agus an chuid eile i Maoil Dortain, agus tá an abhainn atá ar mo chúl anseo, Abhainn Annalong, mar theorainn idir an dá bhaile. Má tá tábhacht leis na sléibhte i gceantar Bhoirne, tá an oiread tábhacht céarna leis an fharraige mhór ins an cheantar. Baintí úsáid as an fheamainn chun spréadh ar an chré tanaí agus thíos an cósta uainn cúpla míle tá Bá na Raice ann nó Wreck Bay agus sin an áit ar ghnách leis na feirmeoirí dul agus feamainn a bhaint chun cur ar an talamh. Tá tábhacht, bhí agus tábhacht. ollmhór leis an iascaireacht ón phort seo. Ach in amantaí bhí seo daor ar an phobal mar in sa bhliain 1843 bádh 36 iascairí de chuid na háite seo, chomh maith le dhá scór ón Chaisleán Nua le linn stoirme. Bhí tábhacht thar na blianta leis an phort seo, chan amháin mar phort iascaireachta ach chomh maith leis sin is ón áit seo a bogadh na milliúin tonna de chloch fhaobhair go tuaisceart Sasana agus tá na sléibhte thuas ansin breac le sean-choiréil agus is dócha an an ceann is cáiliúil nó an sampla is cáiliúil de sin ná na duirleoga nó na cobblestones a bhí ar Coronation Street agus achan seans gur fríd an phort seo a bogadh amach as an tír iad. Agus tá seo uilig ar leac an dorais agat féin.